Tersangka AM alias A baumur 34 tahun nang nekat mengedarkan narkoba jenis sabu wan ekstasi akhirnya diamankan Satuan Reskrim Polsek Banjarmasin Barat di Jalan Sungai Andai, Blok Anggrek 6, Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, malam Kamis 9 November 2022. Penangkapan tersangka AM ini karena adanya laporan warga dikarenakan tersangka sering bertransaksi narkoba jenis sabu wan ekstasi di rumahnya. Tersangka AM alias A baumur 34 tahun nang nekat mengedarkan narkoba jenis sabu wan ekstasi akhirnya diamankan Satuan Reskrim Polsek Banjarmasin Barat di Jalan Sungai Andai, Blok Anggrek 6, Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, malam Kamis 9 November 2022. Setelah lengkap bukti-buktinya, maka petugas pun menggelar perkaranya pada kamarian Rabu 16 November 2022. Penangkapan tersangka AM ini karena adanya laporan warga dikarenakan tersangka sering bertransaksi narkoba jenis sabu wan ekstasi di rumahnya. Setelah dilakukan penyelidikan, aparat kepolisian pun berhasil meringkus AM wayah sedang memproses pembuatan pil ekstasi di kamar belakang rumahnya. Kepada petugas, AM nang pernah bekerja di apotik sebagai sopir ini memadahkan bila membuat ekstasi atas perintah seseorang dengan imbalan Rp25.000 per bijinya. Selain menangkap pelaku, petugas kepolisian pun menggeledah rumah tersangka hingga berhasil menyita barang bukti berupa bahan wan peralatan nang digunakan untuk memproduksi pil ekstasi. Sedangkan bahan wan alat nang turut disita sebagai barang bukti berupa sepaket besar diduga narkotika jenis sabu berat bersih 23,89 gram, sepaket kecil diduga narkotika jenis sabu berat bersih 5,15 gram, sepaket kecil diduga narkotika jenis sabu berat bersih 2,55 gram, 14 biji pil diduga ekstasi warna hijau berat bersih 7,31 gram, 4 biji pil warna habang diduga ekstasi berat bersih 2,49 gram, sebuah toples nang berisi serbuk bahan ekstasi, sepak plastik klip, puluhan keping obat diduga bahan campuran ekstasi, wan sarana atau alat nang digunakan untuk membuat ekstasi, di antaranya tukul ganal wan tukul halus, tiga alat cetak ekstasi, blender, kompor, timbangan digital, sendok, mangkok, wan saringan. Kapolresta Banjarmasin Kombes Polisi Sabana Atmojo Martosumito sangat berterima kasih pada warga nang telah melaporkan aktivitas warganya nang dinilai mencurigakan ini. Sabana Atmojo Martosumito berjanji akan merahasiakan setiap warga nang telah turut menjaga kawasannya dari peredaran narkoba. Ya, yang dipimpin oleh Kapolsek dan Kanitnya berkoordinasi dengan Kasat Narkoba, ya, melakukan kegiatan penyelidikan dan penyidikan sejak tanggal 9 November kemarin, ya. Kemudian atas dasar informasi dari masyarakat, ya, dilaksanakan kegiatan-kegiatan dari mulai kegiatan yang sifatnya tertutup, ya, produksi ekstasi. Jadi ini yang kedua di Kota Banjarmasin yang kita ungkap, ya. Tersangkanya atas nama AM W, ya. Adik, ya, adik. Tersangka adik. Sudah berapa kali ditangkap? Baru kali ini. Ini sudah berapa minggu nih? Satu minggu. Satu minggu omsetnya berapa? Berapa banyak dibutuhkan? Bisa dihasilkan, diproduksi? 40 butir. Seminggu 40 butir. Dijual berapa? Saya nggak jual, Pak. Saya cuma disuruh. Disuruh, terus tinggal? Dengan upah. Oh, oke. Berarti ada menyebarkan kembali ya? Betul. Oke. Kemudian barang-barang ini didapat dari orang atau Anda mengambil sendiri? Orang. Dari orang ya, barang-barang ini didapat dari orang ya. Disebutkan tempatnya, baru diambil. Iya. Begitu. Jadi Anda tidak memesan sendiri ya? Ya, jadi tidak memesan sendiri, diambil di sini, diambil di sana oleh beliau. Ya, tersangka. Bisa di mana, di mana dibimbing, diambil, kamu yang ambil, kemudian dijadikan satu, di rumah dikerja. Betul. Betul? Betul. Berapa dia ada upah dan? 25.000 per butir. Tadi sudah dijawab 25.000 per butir. Ya. Dan tersangka katanya pernah bekerja di apotek, Dan. Ya. Pernah bekerja di apotek? Pernah? Ini latar belakangnya apa, Dan? Ya, latar belakang berarti kamu bekerja di apotek. Bukan, SMK, Pak. SMK. Mesin, iya. Mesin, tapi pernah bekerja di apotek. Alasan kenapa jadi mau dibimbing buat narkoba kenapa? Ya. Saya kurang tahu. Saya ditelepon selama 2 jam sama yang punya ini. Saya tuh mau nggak mau, timbul mau, saya bingung, Pak. Hipnotis gitu ya? Betul, Pak. Kayak hipnotis. Jadi diajak ngobrol. Kata kamu ya. Ngobrol selama 2 jam. Ya. Kan kata kamu nih. Betul. Ya, seumur hidup bahkan. Karena kamu jago gitu ya, jago apa membuat ini hebat. Latar belakang apotek dikasih tahu modusnya, motifnya pakai telepon bisa menghasilkan produk ekstasi rumahan. Ini rumahan berarti ya. Panek. Iya, ada juga capnya nih. Ini capnya. Ini yang buat siapa? Sama juga dikirimkan. Kirim. Semoga semua terungkap. Amin ya robbal alamin. Dan kepada masyarakat, saya ucapkan terima kasih atas informasinya sekali lagi ya. Tetap saya jaga informasi itu. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, pelaku akan dijerat pasal 113 ayat 2, juncto pasal 112 ayat 2 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2009 tentang tanpa hak memiliki, menyimpan, menguasai atau menyediakan narkotika golongan 1 bukan tanaman atau melawan hukum memproduksi, mengimpor, mengekspor, atau menyalurkan narkotika golongan 1 dengan ancaman 20 tahun penjara.